ta'ala min jami' awliyaillah wa anja'illah hunutan liru Sayyidina Khadijatul Kubra wa Sayyidina Fatimatul Zahra wa ibnaina al-Hasan wa Sayyidina Hasan wa Husain wa dzurriyyatihima min jami'il salihin wa Ibrahim Allah yaghfir rahmah wal maghfirah wa ya'in alaina min barakati masalihim wa anwarihim wa ulum nafaatihim wa khusyatim wa karamatihim wa yahmina binatihim fitin wa din wa akhirat Allah karim yuqawwi alaina bil iman wal yaqin wa ridha wa taslim wa Allah yakuna alaina bil afiyah kamilah wa taufiqul hidayah wa istiqamah wa al-umur fi ta'ati Rasulillah faidul iman wal afat wa alayhi innahu arhamur rahimin rizqan halalan thayyiban mubarakan wasi'an wal ghina 'anil wal niyatin salihah ila hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam khairul bariyah al-sayyidul fatihah iya kan aku ya surat al-ladzina Assalamualaikum ya ummul mukminin Sayyidina Khadijatul Kubra radhiyallahu anha. Assalamualaikum ya zawjatul sayyidil mursalin. Assalamualaikum ya ummul Fatimatul Zahra. Assalamualaikum ya afdalun nisa'il alamin. Assalamualaikum ya awliyal mu'minat. Assalamualaikum ya man tasarrafat bi asratil rahmati sayyidil mursalin. Assalamualaikum ya muqaddas rahmati Rasulullah rabbil alamin. Assalamualaikum ya antaqat malahu min nasrati sayyidil anbiya wa nasratuhu mis'amal asna'at ma'adabi'at anhul a'da. Assalamualaikum ya man qamat bitawilin wa nasri sayyidil mursalin. Assalamualaikum ya man sallama alaihi Jibril wa balagha. Assalamualaikum salamunallah jalil. Assalamualaikum wa ala awliki wa ala jami'i azwaji wa dzurriyyati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma ansur rahmatir ridwan alaiha wa jannal asrarati awdatha alaiha. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyil amin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma a'li darajatiha rasul jannatan fa'na bi asariha wa anwariha wa nafatiha wa musyatiha wa karamatiha wa ulumha wa ahmina bi himayatiha fid din wal dunya wal akhirah. Tadba'u anna an jami'il akhwanina muslimin min jami'il bala wal masaib wal amrat wal afat wal ahad wal kitab ma dhahara min abadan wal tuqna bi khabijahi jahil wa wal munah wal rasul wa taubatan nasuh salatan sa'dan zahiran wa batinan fid dunya wal akhirah wal tuqna bi hurmatiha rizqan wasi'an halalan thayyiban mubarakan min ghairi ta'abin wala nasabin wala masyaqqatin wala dhairin bisri suratil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah khair an-nabil awla lil mu'minin min anfasim azwaj wa jatum wa atim salatu wassalam ala sayyidil wa maulana Muhammad al-qail wa khairin nisa'uha hubbuha wa wal qail aidan laqad rizqtuha hubbuha fa ana uhibbu man yuhibbuha wa la alihi wa sahbihi mutajin wa azwajil lati tasharafna bi syarati sayyidil mursalin khususan Khadijatul Kubra allati nalat wa fadat bi khatmi khatimul anbiya wal mursalin wa syahidat yaum ba'ats Rasulullah rabbul alamin. Amma ba'd. Segala puji bagi Allah yang berfirman Nabi itu lebih utama bagi orang-orang mukmin. Ya dari mereka sendiri dan istri-istrinya adalah ibu-ibu mereka. Salawat dan salam mudah-mudahan tercurah selalu pada junjungan kami Nabi Muhammad SAW yang bersabda sebaik-baik perempuannya adalah Khadijah, dan yang bersabda pula sungguh aku diberikan cinta pada Khadijah dan aku cinta kepada orang yang mencintai Khadijah. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang mencintai Khadijah, amin. Dan atas keluarganya, sahabatnya yang diberikan petunjuk dan beristrikan beristri yang mendapat kemuliaan dengan berkaul dan bersuamikan pemimpin segala rasul, khususnya Khadijatul Kubra yang mencapai keberuntungan dengan berkhidmat membantu Nabi Muhammad SAW penutup segala nabi dan rasul-rasul
dan menyaksikan pada hari dibangkitnya Rasul putusan Tuhan seluruh sekalian alam. Adapun sudah pada itu bermulai ini satu bagaimana Tuhan mukminin Sayyidah Khadijah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmat, mengampuni serta meridai bagi orang membacanya dan orang yang mendengarkannya. Amin ya rabbal alamin. Baiklah, Sayyidah Khadijah adalah seorang perempuan yang mempunyai kemuliaan. Beliau dilahirkan 15 tahun sebelum lahirnya baginda Rasulullah. Keturunannya daripada kaum Quraisy yang terhormati. Beliau adalah seorang pedagang yang terkenal dengan kaya raya. Manakala Allah menghendaki kepada beliau untuk mendapat kemuliaan dunia akhirat, sampailah kabar kepada beliau seorang laki yang baik akhlaknya, terpuji dan jujur, dikenal namanya Muhammad Al-Amin. Maka menurunkan Sayyidah Khadijah kepada baginda Al-Amin untuk didagangkan dagangannya. Dengan gembira diterima tawaran oleh baginda Al-Amin. Kemudian berangkatlah baginda Al-Amin ke negeri Syam membawa dagangannya Sayyidah Khadijah untuk dijualkan. Kemudian Sayyidah Khadijah menyuruh pembantunya Maisarah supaya membantu baginda Al-Amin di dalam perdagangannya. Ketika sampai di Syam, semua dagangannya habis laku dan untung yang banyak. Setelah itu kembali baginda Al-Amin ke Mekah. Manakala sampai di Mekah disambut oleh Sayyidah Khadijah dengan senang gembira dan ucapan terima kasih. Setelah melihat kemuliaan dan kebaikan akhlak baginda Al-Amin serta keberhasilan dalam berdagang dan berhasilan di berdagang, maka tertanam di hati Sayyidah Khadijah perasaan cinta dengan baginda Al-Amin. Ditambah lagi diceritakan oleh Maisarah akan keajaiban-keajaiban yang terjadi pada baginda Al-Amin dalam perjalanan berdagang ke negeri Syam. Di antaranya awan yang menaungi selama di perjalanan, unta yang tunduk dan patuh, perjalanan yang cepat sampai dan mudah. Mendengar cerita yang demikian itu, maka bertambah kuatlah cintanya Khadijah kepada baginda Al-Amin. Kemudian daripada itu maka menyuruh Sayyidah Khadijah akan Nafisah binti Umayyah untuk menanyakan hal keadaan baginda Al-Amin. Kemudian berangkatlah Nafisah kepada baginda Al-Amin dan bertanya, "Wahai baginda Al-Amin, apakah yang menekan engkau berkawin?" Jawab baginda, "Aku tidak punya apa-apa." Berkata Nafisah, "Bagaimana kalau ada seorang perempuan yang baik akhlaknya, keturunannya mulia, elok rupanya dan kaya raya, menginginkan diri engkau?" Jawab baginda, "Siapa kau?" Berkata Nafisah, dijawab baginda, dan berkata Nafisah, "Khadijah." Dijawab baginda, "Sungguhnya aku melihat Khadijah adalah seorang perempuan yang mulia, akhlaknya terpuji, bijaksana dan terpelihara dari pekerjaan kaum jahiliyah." Kemudian musyawarahlah baginda Al-Amin dengan paman-paman beliau dan mereka semua setuju. Maka mendapat keberuntungan dunia akhirat. Sayyidah Khadijah berkawin dengan Muhammad Al-Amin Khairul Bariyah. Kemudian datanglah pembesar-pembesar kaum Quraisy menyaksikan perkawinan itu. Lalu Abu Talib paman baginda berkata, "Segala puji bagi Allah yang telah menjadikan keturunan kami daripada zuriat Nabi Ibrahim, menjadikan kami sebagai pembersih Baitullah, pelayan tanah haram dan pembesar Quraisy." Kemudian daripada itu anak saudaraku ini Muhammad bin Abdullah tidak ada bandingnya. Walaupun dia tidak kaya, tetapi akhlaknya terpuji, keturunannya mulia. Sesungguhnya telah meminang akan Khadijah, telah meminang akan Khadijah binti Khalid dengan mahar yang telah ditentukan. Demi Allah, kejadian ini sangat besar dan perkawinan ini adalah sangat mulia. Kemudian berkata Warqah bin Nawfal, "Segala puji bagi Allah yang telah menjadikan keturunan kita daripada pembesar Quraisy dan pemimpin Quraisy dan keturunan kalian semua semua pembesar-pembesar yang mulia, dan kami sangat bergembira dengan terhubung dengan kekeluargaan dengan kalian. Kemudian saksikanlah wahai kaum Quraisy bahwasanya aku kawinkan Khadijah bin Khalid dengan Muhammad bin Abdullah dengan maharnya 400 dirham." Kemudian berkata Abu Talib,
Segala puji bagi Allah yang telah menghilangkan kesedihan dan kesucitaan berkat perkawinan ini. Baginda kawin berumur 25 tahun, Khadijah berumur 40 tahun. Maka mengadakan walimah Baginda dengan menyembelih 2 ekor onta. Dan adalah Khadijah salah seorang istri yang paling banyak membantu Baginda ketika Baginda pergi berkhalwat beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sayyidah Khadijah menyiapkan makanan dan keperluan Baginda. Maka dengan sabar dan reda beliau menunggu Baginda pulang dan menyambut Baginda dengan gembira, menghibur dan menyenangkan hati Baginda daripada kepayahan apabila datang dari Gua Hira. Sampai kepada masanya Baginda bertemu dengan malaikat Jibril membawa wahyu yang pertama. Maka pulanglah Baginda dengan perasaan yang berbeda. Lalu beliau minta selimuti kepada Khadijah sambil berkata, "Wahai Khadijah, selimuti aku. Wahai Khadijah, selimuti aku. Sesungguhnya telah terjadi sesuatu yang luar biasa pada diriku." Menjawab Sayyidah Khadijah dengan kasih sayang lemah lembut dan bijaksana, "Demi Allah, sesungguhnya Allah tidak akan menjadikan engkau hina selamanya. Allah telah menjadikan engkau mulia dan seorang pemimpin. Engkau telah menyambut silaturahmi. Engkau telah memuliakan, memberi makan tamu-tamu. Engkau telah menolong orang yang kesusahan. Engkau telah memberi hadiah kepada orang miskin. Engkau telah menolong dan membela orang yang benar. Tetaplah wahai anak pamanku, engkau telah mendapat kegembiraan. Demi Allah, aku yakin bahwa Allah tidak akan memperbuat sesuatu kepada engkau melainkan kebaikan semua. Dan aku bersaksi bahwa engkau adalah Nabi akhir zaman. Dan sekarang telah sampai masanya engkau datang. Sesungguhnya telah memberi kabar akan datang oleh Rahib Buhairah dengan kabar yang nyata dan menyuruh dia untuk mengawini engkau 20 tahun yang lalu. Alangkah sempurna akal ilmu Khadijah. Perkataan beliau telah menghibur dan menyenangkan hati Baginda. Perkataan beliau telah meyakinkan dan membenarkan apa yang terjadi pada Baginda, walaupun beliau sudah yakin lebih dahulu. Perkataan itu selalu diingat dan disebut oleh Baginda di hadapan para sahabat, karena beliau mendapat keistimewaan yang banyak dan tidak terhingga. Allah mendapat ridwan alaiha wa nalat salati audata ladaiha la ilaha illallah Muhammad Rasulullah khadiyatu Allah radhiyallahu anha. Allahumma shalli wa sallim ala nabiyyina amin sayyidina Muhammad wa ala sahbihi ajma'in. Bermula ini sebagian daripada keistimewaan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha, yaitu awal-awal orang masuk Islam. Maka dengan sebab iman Sayyidah Khadijah, Allah ringankan segala beban yang ada pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha mendapat kemuliaan sebagai istri Rasulullah dan mendapat keberuntungan dengan berkhidmat kepada Rasulullah dan menyaksikan ketika dibangkitkan Rasulullah serta menolong dan membela dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha, keturunannya terpelihara daripada keturunan kaum jahiliyah, sehingga beliau diberi gelar Sayyidatul Thahirah dan masyhur dipanggil dengan Al-Kubra. Dan nasab beliau bertemu dengan nasab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada datuknya Qusay. Sayyidah Khadijah binti Khuwailid bin As'ad bin Abdul Uzza bin Qusay. Sayyidina Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay. Dan adalah keistimewaan radhiyallahu termasuk daripada ahli darqi, yaitu apabila ditawasuli dengan menyebut nama sidin, ya ummana Khadijatul Kubra
ya ummana Khadijatul Kubra, ya ummana Khadijatul Kubra 3 kali. Maka hadirlah beliau. Dan adalah keistimewaan radhiyallahu mempunyai ilmu dan akal yang sempurna, akhlak yang baik dan terpuji, bijaksana dalam segala urusan, mempunyai firasat yang kuat, semangat besar, pandangan dan pendapat yang tepat, mempunyai keelokan yang luar biasa, yang sempurna. Dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha sangat dicintai Rasulullah, seperti sabda beliau, sungguh aku telah diberi Allah cinta pada Khadijah dan aku cinta kepada orang yang mencintainya. Dan juga baginda tak pernah melupakan kebaikan radhiyallahu anha dan menghormati keluarga beliau dengan mengirimi hadiah, dan terkadang baginda menyembelih kambing sendiri kemudian membagi-bagi dagingnya kepada keluarga Sayyidah Khadijah. Dan baginda sering menyebut-nyebut kebaikan radhiyallahu anha serta memuji dan bercerita keistimewaan dan kebaikan dan kelebihan Sayyidah Khadijah. Dan baginda tidak pernah bosan-bosan sekalipun lama dan panjang, dan baginda selalu mendoakan serta memintakan ampun kepada Allah untuk Sayyidah Khadijah. Dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha senantiasa bersama Rasulullah, baik dalam keadaan senang ataupun susah, tidak pernah meninggalkan baginda. Dan tatkala ketika baginda dihisar, artinya diasingkan orang kafir, diasingkan orang kafir, beliau selalu menemani dan menghibur baginda sekalipun umur beliau lebih dari 60 tahun, karena cinta dan sayang pada baginda. Kurang lebih 3 tahun dihisar, baginda bersama Sayyidah Khadijah dengan sabar dan ridha, merasakan lapar dan haus manakala makanan dan minuman tidak ada. Maka seyogyanya kita umat Islam menundukkan kepala mengingat kebesaran dan kemuliaan Sayyidah Khadijah yang membantu dan membela serta menghibur Rasulullah dalam mendakwahkan agama Islam di Mekah, seperti sabda beliau, Allah tidak akan menggantikan untuk diriku yang lebih baik daripadanya. Khadijah telah beriman kepadaku pada saat orang kufur kepadaku. Dia telah membenarkan diriku pada saat orang-orang mendustakan diriku. Dia telah menolongi diriku pada saat orang-orang mengusir diriku. Dia telah melapangkan diriku pada saat orang-orang menghalangiku, dan telah memberi keturunan padaku sedangkan istri-istri yang lain tidak. Dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha ketika beliau akan meninggal, Rasulullah menghibur dan memberi makanan buah anggur yang dibawa oleh malaikat Jibril dari surga. Maka inilah sebagian daripada keistimewaan radhiyallahu anha, keistimewaan Sayyidah Khadijah. Walhasil, kesimpulannya bahwa keistimewaan beliau tidak dapat dihitung, manaqib beliau pun tidak dapat dibatasi, karena beliau selalu dipuji dan dicintai. Diceritakan baginda kebaikan dan keistimewaannya. Dan adalah rumah Sayyidah Khadijah seabdul tempat setelah Masjidil Haram, seperti kata sebagian ulama, karena di rumah itu turun malaikat Jibril membawa wahyu yang pertama, dan tempat Rasulullah beribadah, dan tempat dilahirkan anak-anak baginda Rasulullah SAW. Kemudian Sayyidah Khadijah diwafatkan pada tanggal 11 Ramadan
3 tahun sebelum hijrah baginda Rasulullah ke Madinah, dan beliau dimakamkan di Ma'la yang dikenal dengan Kampung Hujur. Maka dengan kasih sayang turun baginda meletakkan jasad Sayyidah Khadijah dan meratakan tanahnya dengan perlahan sebagai tanda kelebihan beliau dari istri-istri yang lain, dan beliau wafat berumur 65 tahun radhiyallahu anha. Allahumma sunna bihaqi ridwani 'alaiha wa 'abidana bil asrar allati awda'taha ladaiha. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah Sayyidatuna Khadijah waliyatullah radhiyallahu anha. Allahumma salli wa sallim ala zawjiha al-amin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ini suatu faedah. Barang siapa melazimkan membaca manaqib Sayyidah Khadijah pada ketika haulnya tanggal 11 Ramadan atau pada tiap tanggal 11 bulan Hijriah, niscaya Allah luaskan rezekinya yang halal dan diberi kaya dengan tiada disangka-sangka. Apabila ia berniaga, berdagang, maka Allah beri untung yang banyak, lagi halal serta mudah segala urusan. Apabila ia seorang yang berpangkat baik dunia atau pangkat akhirat, maka Allah naikkan pangkatnya. Apabila ia seorang penuntut ilmu, maka Allah beri ilmu laduni dan dari Allah Subhanahu wa taala. Dan apabila ia ada kesusahan seperti banyak menanggung hutang, maka baca manaqib ini, kemudian kalau ia kuasa menyembelih kambing dan dibagi-bagikan dagingnya, kemudian pahalanya ia hadiahkan pada Sayyidina Khadijah, niscaya Allah luaskan rezekinya yang halal dan terbayar hutangnya, dan disampaikan Allah segala hajatnya dunia dan akhirat mujarrab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa haitsu tasharrafat al-asma'u bi dzikri akhbariha wa bayani fadailiha wa nashri athariha, hasuna minna an nakhtima dzalika bid-du'a mutawajjihina ila Allah rabbil alamin, qasidina mukhlisina qailin alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma kama mananta ala sayyidah Khadijah al-Kubra radhiyallahu anha bi tamami tasdiq wal iman bi nabiyyika sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, famunna alaina bidzalika ya qadimal ihsan, wa kama tafaddalta alaihi bi ta'zimi hurmati wa hifdi ahdi wa dhimmati wa nasri hizbi wa da'wati wa mutaba'ati sabili wa sunnati wa ta'yidi kalimati wa hujjati, fatafaddal alaina bidzalika wa aktub alana min dzalikal hadzal awfar wan asyib al akbar, wa waffiqna lil istimsaki bi sunnati wa luzumi millati hatta namuta alaiha wa ahsyurna fi zumrati wa tahta liwa'i wa ja'alna min rufaqaihi wa awridna hawdahu waskina bikasi wa anfa'na bi mahabbatihi wa tub alaina wa hafadna min jami'il bala wal balwa wal fitan ma zahara minha wa ma batan, waghfir lana wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma surna sudurana bima syarahta bihi suduras salihin min ibadika wa yassir umurna bima yassarta bi umuras salihin min ibadik, wa saddid alsinatana bima saddata bi alsinat salihin min ibadik, wahdi qulubana bima hadaita bi qulubas salihin min ibadik, bihaqqi sayyidatina Khadijah sahibil karamah wal istiqamah. Rabbana atina fid dunya
hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ila al-tirmidzi mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajma'in. Al-Fatihah.